El zumbido en los oídos se denomina acúfeno o tinnitus. Se trata de la percepción de un ruido en uno, en ambos oídos o en toda la cabeza, sin que exista una fuente externa conocida. La terapia sonora es terapia mental, consiste en colocar sonidos compuestos, como el ruido de un río, para conseguir aminorar o disimular la percepción del tinnitus, evitando el silencio, donde se hace más patente y molesta su presencia. Uno de los sonidos más populares para enmascarar el acúfeno o tinnitus es el sonido de un río en el bosque tropical de Costa Rica, ya que este es un sonido compuesto de numerosas frecuencias, que distraen la atención de la mente y la desenfocan del acúfeno. Si sufre de acúfenos o tinnitus, concentre su atención en el sonido del agua corriendo y desenfoque la mente del molesto tinnitus. Con el tiempo, gracias a la neuroplasticidad cerebral, se consigue la habituación, es decir que su cerebro aprenderá que el acúfeno es un sonido irrelevante y comenzará a filtrarlo, lo que al final lo hará imperceptible para usted. Disfrute del alivio, comente si este sonido le funciona para reducir o eliminar la percepción de su tinnitus. Comparta si mientras escucha este video ha estado consciente de su tinnitus. Si le ha sido útil este consejo, deje su opinión en los comentarios, bríndenos su apoyo con un pulgar arriba y suscríbase a su canal de salud auditiva para obtener más información y consejos. Si sufre de ruido en los oídos o pérdida auditiva, contáctenos a través del WhatsApp de apoyo gratuito 8723-0197. Hasta la próxima.